Croeso. Sut fydde ti'n disgrifio dy hun? Fi'n gwenu a chwerthin eitha lot, dwi'n credu. Fi'n naif a fi bach yn chwit-chwat. Pam dewis gosod y gadair fan hyn? Wel, merch o Abertawe i fi, a fi'n byw jyst lawr yr hewl fan hyn ar Constitution Hill, a i fi'n credu bod y fi'r golygfa gorau yn y byd. Ydy sy'n canu gwerin Cymru'n hen ffasiwn? Falle ti'n fach, i gymharu â beth sy'n digwydd yn y gwledydd Celtaidd eraill, ond mae pethau yn newid. Wyt ti'n clocsio? Na, bod fi wedi dechrau cael gwersi yn ddiweddar iawn, dim ond 3 gwers hyd yn hyn. A pam wyt ti'n casglu clocsiau? Wel, fi wedi cael syniad bach yn wallgo o gael amnest clogs. Y bwriad yw ffindo nhw, cael nhw mas, adnewyddu nhw a wneud nhw'n rhan o ryw fath o gasgliad cenedlaethol fel bod unrhyw un gallu cael defnydd ohonyn nhw. Sut rai yw pobl y mwmbols? Fi'n credu byddwn ni'n dweud crachach. Na pam fi wedi symud i Mount Pleasant. Fi'n lot apusach yn dweud bod fi'n byw yng nghanol y dre fi'n dwlu arno fe lawr yn y mwmbols. Dwi'n dueddol o cytuno gyda Dylan Thomas. Dyw e ddim yn y tre fwyaf bert i edrych arno, ond mae'r bobl yn hyfryd a mae'r vibe fan hyn yn lyflu, fi'n credu. Mae mam yn ddylanwad cerddorol mawr arno fi, so'n credu byddwn ni'n chwarae heddi os nag oedd amdani hi. Ond hefyd oedd bandiau fel Gorky's Zygotic Monkey, Megan Child a y fath na o gerddoriaeth, dyna beth nath rili cyffroi fi. Fi'n credu taw yn Llydaw, yn yr ŵyl Rhyngeltaidd yn Lorion, ni'n mynd eto eleni a ni wastad yn cael croeso cynnes iawn yn yr ŵyl na. Atebion sydyn. Gwerin neu rock? Gwerin, fi'n credu. Neu folk and roll, sa'n gwybod. Dylanwad mam neu dad. Hanner a hanner, y ddau yn nhw, bendant. Y pethau da a'r pethau drwg. Rygbi neu pêl-drod? Rygbi, wrth gwrs. Hen nodiant neu solffa? Dim un o'r ddau. Fi'n ffwci, so fi'n dysgu o'r glist. Sut brofiad oedd y Gadair i ti? Oedd e'n hwyl. Fi'n hoffi siarad am hunan fi. Mae'n rhwydd. Ac mi gawn ni gwmni Angharad eto ar ddiwedd yr rhaglen pan fydd hi'n perfformio un o'i halawon i ni.